jednog od vas što sad gleda ćemo znači odlučiti, odabrati i u taj grad odakle živite doći, ići s vama znači u grad i kupovati vam šta god želite u sve jednoj trgovini. Ali znači potrebno je da uradite ovo. U opisu ovog videa se nalazi link kanala Snajperinjo. Kliknite na taj link i preplatite se na taj kanal. I u komentaru napišite da ste to uradili. Jer on će ići isto s nama i on to sve plaća. I pogledajte šta je on rekao sada. Ej ti gledaj ovo, slušaj, znači iPhone 13 Pro Max je tu, 50 € je tu i treće prazno. Ok, sad ti biraš koju ćeš od ove tri. Alden reče, ja idemo ovako u Srbiju, Hrvatsku, Crnu Goru, Bosnu, znači svuda. Pišite u komentara odakle ste vi, iz kojeg grada, dođemo baš kod vas da igramo ovu igru i još mnoge druge gdje vi osvajate razne poklone. Ima samo jedna kvaka, znači da morate da budete subscribe-ani na dva kanala na YouTube-u. A to su Alden i Snajperinjo. Tako da klikni dole subscribe na oba dva kanala i vidimo se tamo u tvojom mjestu gdje ti živiš sa poklonima baš za tebe. Zato odmah idite, znači subscribe-ujte se dol brzo, to mi sekunde, napišite u komentaru da ste to uradili i možda znači dođemo u vaš grad, izvedemo vas u grad i kupimo vam PlayStation 5 mobitel, obučemo vas sa skupom odjećom i jedemo šta god želite. Uradite odmah, čao!